jay ini iti nagsabatan ti taaw ken langit nangayet abuya di naimatanga nga isut mangiparik na di panagmaymaysa ket ti lawa nururusenen ti sikngen dumteng tun ti sardam agari ti ulime agkarayan ti langis ket lumtaw day taladawan kasladda katoy sibay ko apaglalainwa naglawa ket ngaminen nagbaetan tangataaw nalaklakan lakuman naumay kan sarungkaran surat wenno litrato diran tun makanay kain nagpangipapasan tuy iliw ko nalaus unay iti rabi sakbay nga inak maturo alaek taladawa iparabaw ko to'y puso makita kalakuman uray no dareptep laeng mabang aranen to'y rikna maep-ep me to'y ilim iti bigbigan no sumingising jay ini iti nagsabatan ti daga ken langit agkarayam ti lamis ket lumtaw day taladawan kasladda katoy sibay ko apaglalainwa naglawa ket ngaminen nagbaetan tangataaw nalaklakan